Diretór Nasionál Empregu Esteriór Filomeno Soares hateten, inísiu tinan 2023, totál traballadór ne'ebé bá Koreia do Súl hamutuk na'in 50, husi planu inísiu hamutuk 60. Diretór Nasionál Empregu Esteriór Filomeno Soares hato'o asuntu ne'e iha nia diskursu bainhira hala'o serimónia despedida no asina deklarasaun entre família traballadór no SEFOPE iha salaun Timor Lodge, Comoro, Dili, kinta-feira, loron 12 fulan Janeiru tinan 2023. Iha nia diskursu, Diretór Nasionál Empregu Esteriór Filomeno Soares hateten, traballadór sira ne'ebé mak kansela atu bá servisu iha Koreia hamutuk na'in 10, tanba hasoru problema saúde no finansa. Maske nune'e, iha nafatin oportunidade ba sira atu bá servisu bainhira rekupera. Moras ne'ebé maka agora alin sira iha ne'e, dala ruma balu hepatitis, balu sífilis, balu TB, ne'e mak sei bele delay hela sira-nia keberangkatan atu bá Koreia ne'e sei tunda uitoan, maibé sira sei hetan oportunidade wainhira ne'e sira-nia saúde sei rekupera. Tanba sira-nia kontratu tama Koreia tinan 2. Se tinan 2 ne'e maka Koreia la bolu sira, automatikamente sira tenke aplika repete fila fali. Ida-ne'e maka preparasaun traballadór ne'e ba loron ida-ne'e, i hakarak relata ba Exelénsia Sekretáriu Estadu, iha tinan foun ida-ne'e, ita sei hetan tan demanda barak, iha dia 28 mós iha flight ba Koreia hotu, iha dia 31 mós iha, mezmu tinan foun, maibé ita nafatin kontinua fó apoiu ba alin sira bele tama. Iha fatin hanesan, Diretór Jerál SEFOPE Paulo Alves reafirma, programa servisu iha Austrália ho Koreia do Súl ne'e puru no esforsu duni. Enkuantu atu dezafia ema nia hanoin, tanba programa ida ba rai-liur ne'e identifika liu ho família de'it. Nia dehan, tanba SEFOPE la'ós serbí ba família, maibé servisu ba nasaun no rai ida-ne'e. Traballadór sira ne'ebé atu bá servisu iha Koreia do Súl, prosesu tuir formasaun durante fulan 6. Programa ne'e ba rai-liur ne'e idéntiku ho família de'it. Ba Austrália, ba Koreia, ka ba iha nasaun seluk mós, ami hakarak deklara katak ami sira, diretór hatete, servisu ne'e servisu ba rai ida-ne'e, servisu ba povu ida-ne'e, servisu ba interese juventude sira-nian, la'ós interese ami-nian. Husu ba juventude sira hotu atu hakbesik an ba iha sentru formasaun, buka informasaun, aumenta sira-nia koñesimentu língua atu bele kompete iha merkadu internasionál. Reportajen Celeste de Jesus, Melania Conceição, Televizaun Timor Post.